txoj kev ntseeg, zoo li peb sib tw plias kom mus zov cia, tsam peb mus tsis txog lub chaw yuav poob lub taw, txhob nyiam mus tas ib txhis, tsis muaj hnub dim ib zaug ntxiv li lawm os. Peb yuav tsum khiav kom txog tus ciaj toj kawg, yog mus txog chaw ces peb yuav tau txoj sia ib txhis, cia peb yuav dim tus taw mus nyob ceeb tsheej, vam peb kev ntseeg kom ruaj khov thiaj yuav mus txog. Txoj kev nyuaj siab yuav nyuaj me ntsis rau peb, kom thov ntuas peb ua lub siab ntuj ntev mus ntxiv, ib hnub yuav dim mus nyob Vajtswv teb chaws. Thaum peb dim plaws ces peb yuav nyob luag li ntxhi, ua lub siab ntev vim kev nws muaj ntau tos. Thov Vajtswv coj pab peb txhua lub sij hawm, cia tsis yuam kev paub mus rau hauv ntuj tawg. Vajtswv thov caw kom peb tig rov qab los. Vim li cas peb thiaj li paub hais tias Tswv Yexus yuav rov qab los hauv lub qab ntuj no dua? Vajtswv txoj lus qhia rau peb paub. Tsis tas li ntawd, Tswv Yexus tus uas nqis los yug ua neeg nqaij neeg tawv li peb no, thaum lawv yuav muab nws tua, nws twb xub qhia ua ntej hais tias thaum lawv muab nws tua tag mas nws yuav sawv rov qab los, nws yuav rov qab mus saum ntuj ceeb tsheej, nws yuav mus tu teb tu chaw tau rau peb, es nws yuav rov qab los tos peb. Yog li ntawd, Vajtswv txoj lus uas hais txog uas Tswv Yexus yuav los rau hauv lub ntiaj teb no, mas tsis yog hais tom Vajluskub Tshiab xwb, tom Vajluskub Qub los yeej hais ntau kawg li, uas hais txog uas qhov uas Tswv Yexus yuav los hauv ntiaj teb no. Tag nrho Vajluskub Tshiab thiab Vajluskub Qub huv tib si uas hais txog qhov Tswv Yexus yuav los hauv ntiaj teb no yog hais txog 4200 zaus. Yog li ntawd peb thiaj paub hais tias Vajtswv lub hom phiaj uas Vajtswv npaj tseg hais tias tus Tswv Yexus uas los tuag theej peb lub txhoj ntawd, nws yuav los hauv lub ntiaj teb no zaum thib ob. Mas peb paub hais tias Tswv Yexus los hauv ntiaj teb no zaum thib ib mas yog los yug ua neeg nqaij neeg tawv, es los qhia rau peb zaum thib ob. Tiag tiag mas zaum rov qab los no mas yuav los ob zaug. Zaum thib ib mas yuav los nyob saum ib ntas ntuj, zaum thib ob mas yuav los nyob hauv ntiaj teb no. Es peb yuav kawm txog ob nqe uas nws yuav rov qab los hauv ntiaj teb no ob zaug ntxiv. Yog li ntawd, Vajtswv txoj lus puas tas peb tau nyeem nyob rau ntawm Lukas tshooj 21 nqe 8 txog nqe 10, mas tau hais txog hais tias thaum twg Yexus mam los. Peb nyob hauv ntiaj teb no cov tsis ntseeg Vajtswv los lawv yeej niaj hnub ntsib peb, lawv niaj hnub nug peb hais tias nej tus Tswv Yexus hais tias yuav los no nyob qhov twg, thaum twg mam los. Tsis tas li ntawd los peb cov ntseeg Vajtswv los peb niaj hnub tuaj hauv no tuaj tos tos Tswv Yexus tsis los ces tsis tuaj tshawj lawm. Peb paub hais tias lub sij hawm thaum Tswv Yexus hais cov lus uas puas tas peb tau nyeem ntawd mas yog lub sij hawm thaum cov thwj tim nug Tswv Yexus hais tias koj hais tias koj mus koj yuav rov qab los no, thov koj qhia peb seb lub sij hawm twg koj mam los thiab lub sij hawm thaum koj los yuav muaj dab tsi qhia rau peb paub. Yog li ntawd Tswv Yexus thiaj li teb rau nqe lus uas nws teb ntau tshaj ntawd, tiam sis kuv muab rau nqe lus uas Tswv Yexus teb coj los qhia rau peb. Nqe thib ib, Tswv Yexus qhia hais tias, Tswv Yexus tsis tau hais tias thaum twg kuv mam los. Tiam sis Tswv Yexus hais tias nej yuav tsum ceev faj, tsis txhob pub leej twg ntxias nej mus yuam kev. Qhov ntawd yog nqe thib ib uas Tswv Yexus teb lawv. Yog li ntawd peb tsis txhob nug hais tias thaum twg Yexus mam li los. Peb yuav nug hais tias thaum twg kuv mam npaj tiav tos Tswv Yexus rov qab los. Qhov Tswv Yexus yuav los ntawd nws yuav tos kom peb npaj peb lub siab txhij tos lub sij hawm thaum nws los peb thiaj li yuav ntsib nws. Nqe thib ob Tswv Yexus hais tias nej yuav hnov neeg los khav hais tias kuv yog tus Cawmseej lossis kuv yog Tswv Yexus tiag ntag, es nej ntseeg kuv nej thiaj li yuav tau txoj sia, nej thiaj li yuav dim. Qhov ntawd yog qhov Tswv Yexus teb. Nqe thib peb Tswv Yexus hais rau ntawm nqe 9 nqe 10 hais tias nej yuav hnov kev tsov kev rog, kev sib ntaus sib tua, kev ntxhov siab nyob hauv lub ntiaj teb no. Ib lub teb chaws yuav tua ib lub teb chaws. Qhov ntawd yog qhov uas Tswv Yexus hais. Nqe 4 Tswv Yexus hais tias nej yuav hnov av qeeg loj heev hauv ntiaj teb no. Qhov thib tsib nws hais tias yuav muaj kev tshaib kev nqhis hauv ntiaj teb no. Qhov thib rau hais tias nej yuav hnov muaj kev mob loj heev nyob hauv lub ntiaj teb no. Yog li ntawd, cov xais no peb puas tau pom? Cov xais no peb puas tau hnov? Cov xais no, cov uas Tswv Yexus hais no puas tau muaj tshwm los rau peb hnov hauv ntiaj teb no? Kuv yuav qhia rau nej hais tias muaj dab tsi tshwm sim xyoo 2004 los rau 2005 ntawm no. Yav tag los tej zaum muaj ntau tshaj ntawd ces kuv tsis hais, kuv hais 2004 thiab 2005. Xyoo 2005 nyob rau teb chaws Sri Lanka thiab nyob rau Singapore lossis Indonesia, peb twb hnov hais tias dej tawg nyob rau sab Asia ua rau neeg tuag 180 phav leej. 180 phav leej no tsis yog neeg tsawg. Tag nrho peb cov Hmoob nyob teb chaws Nplog thiab teb chaws Amelikas no twb tsis tau muaj 180 phav. Yog li ntawd neeg tuag uas dej tawg ua rau neeg tuag, qhov no yog ib qho xais. Qhov ob, lub 8 hli 2005, cua daj cua dub ntaus rau teb chaws Amelikas no yav qab teb uas lawv hu ua Hurricane, Hurricane Katrina ua rau cov neeg Amelikas lawv tuag lawm 280 leej thiab vaj tse puas ntsoog tag, peb yeej hnov tej no lawm. Qhov thib peb, lub 10 hli 2005, av qeeg nyob rau Pakistan ua rau neeg tuag lawm 70 phav leej. Qhov thib plaub, lub 10 hli 2005 no nyob rau Guatemala, teb chaws Guatemala, tej zaum nej ib txhia tsis tau paub hais teb chaws Guatemala nyob qhov twg. Nag los thiab ua rau toj pob, txhub neeg tuag lawm 14 txhiab leej. Lub 10 hli 2005 nyob rau Suav teb los nag thiab toj pob, txhub neeg tuag lawm 1300 leej. Qhov thib rau, tam sim no nyob rau sab Asia, luag hais tias muaj ib co kab mob uas lawv hu ua H5N1 los yog bird flu, Amelikas hu ua bird flu. Yog hais peb cov lus Hmoob ces hais tias yog qaib thiab os ua npaws. Mas yog li ntawd, cov qaib thiab os ua npaws no mas nws xam maj kis tau rau tib neeg tuag. Mas nyob sab Asia twb tuag Nyab Laj teb, Thaib teb, Indonesia teb thiab Suav teb, Hong Kong tuag lawm ob leeg. Mas luag hais tias cov phab nyaj no yuav kis mus thoob ntiaj teb. Mas cov uas tuag los lawm xyoo 2003 los txog tam sim no yog 80 leej lawm. Luag hais tias yuav kis mus thoob ntiaj teb, cov phab nyaj no yuav kis mus rau tib neeg thoob ntiaj teb no yuav tuag li 7 billion neeg. Qhov no yog ib qho uas peb yuav paub hais tias tam sim no tab tom kawm tuaj lawm. Xaj pas xaj xaj, lawv niaj hnub sib tham, yog nej mloog hauv qhauj internet, nej yuav hnov hais tias luag txhawj kawg li, neeg yuav tuag txog 7 billion. Yog li ntawd, tej no yog tej xais uas qhia hais tias peb paub hais tias peb tus Tswv Yexus yuav rov qab los. Neeg mob AIDS, lawv hais tias neeg mob AIDS 10 xyoo dhau los Muaj 15 lab tus neeg uas tuag neeg mob AIDS, thiab muaj 3 lab tus neeg me nyuam yaus tuag uas yog leej niam yug los es kis rau tus me nyuam ntawd. Tus me nyuam ntawd txij li 5 xyoos rov qab los hauv tau kis ntawm leej niam es tau tuag yog 3 lab neeg cov me nyuam yaus. Qhov thib yim, peb pom hais tias hauj nyob rau Suav teb, Xuviaj teb thiab Mongolia teb tau hais tias Suav txeeb dej, tus dej uas Siberian uas ntws Suav teb los mus rau Mongolia teb thiab Xuviaj teb ntawd, Suav tau txeeb tus dej ntawd tag lawm 40 feem pua, ua rau tus dej ntawd ntws los mus pab tsis tau Xuviaj thiab Mongolia tej teb thiaj li kwv teb, ua raws lawv muaj teeb meem. Yog li ntawd peb pom hais tias txhua yam teeb meem uas kuv hais ntawm no puav leej yog tej kev sib txeeb noj sib txeeb haus nyob hauv lub ntiaj teb no. Kev tsov kev rog thiab kev mob kev nkeeg, av qeeg uas rau nqe uas Tswv Yexus tau hais los no tau tshwm sim rau peb pom lawm. Tswv Yexus hais tias thaum nej pom tej xwm zoo li no tsis tau hais tias, tsis tau txhais hais tias kuv twb los lawm, tiam sis tab tom pib li tus poj niam uas mob plab thawj zag. Es thaum nej pom tej no nej yuav tsum ceev faj, rau qhov ze ze lub sij hawm kuv yuav los hauv ntiaj teb no. Yog li no, tej xais no yog tej xais uas qhia ua ntej hais tias Tswv Yexus yuav los hauv ntiaj teb no zaum thib ib. Vajtswv txoj lus Tswv Yexus hais rau ntawm Mathais tshooj 24 nqe 31 hais tias lub sij hawm thaum Tswv Yexus los zaum ib mas Tswv Yexus yuav los nyob saum ib nta ntuj, es yuav tso cov tim tswv tshuab raj tshuab ke. Es txhua leej txhua tus uas ntseeg Yexus uas tuag lawm yuav sawv hauv qhov tuag rov qab los. Thaum Vajtswv tshuab raj tshuab ke, Vajtswv yuav sau cov neeg uas ntseeg Yexus uas tuag nyob txhua txhua lub teb chaws no los mus ua ke thiab los mus ntsib Tswv Yexus saum ib nta ntuj. Yog li ntawd, qhov no yog qhov uas peb paub hais tias peb tus Tswv Yexus nws yuav los hauv ntiaj teb no zaum ib yog nws los nyob saum ib nta ntuj hu. Nyob ntawm 1 Thexalaunikes tshooj 4 nqe 16 17 tau hais tib lo lus ntawm no hais tias lub sij hawm thaum Tswv Yexus los rau saum ib nta ntuj cov tim tswv tshuab raj tshuab ke, cov neeg tuag lawm yuav sawv hauv qhov tuag rov qab los, thiab lawv yuav mus tos Tswv Yexus saum ib nta ntuj. Tom qab ntawd peb cov uas tseem muaj txoj sia nyob li no es tsis tau tuag, Vajtswv yuav plhis peb lub cev no ua lub cev tshiab, es peb yuav lawv cov tuag ntawd qab mus, es peb yuav mus ntsib Tswv Yexus saum ib nta ntuj tib yam nkaus. Qhov no yog cov lus uas Vajtswv xav qhia kom koj thiab kuv peb paub hais tias Tswv Yexus yuav los hauv ntiaj teb no yog zoo li cas. Zaum no peb mus rau lub ntsiab thib ob hais tias Tswv Yexus los zaum thib ob. Zaum thib ob Tswv Yexus yuav los rau qhov twg? Peb mus saib nyob rau ntawm Vaj Lug Kub Xakhaliyas tshooj 14 nqe 4 hais li no hais tias, thaum txog lub sij hawm ntawd nws yuav los rau saum lub roob ntoo roj uas nyob ntawm lub nroog Yeluxalees sab hnub tuaj, ces lub nroog ntawd yuav, lub nroog txiv ntoo roj ntawd yuav tawg ua ob sab, txij ntua li sab hnub tuaj mus rau sab hnub poob yuav ua ib tug kwj ha loj heev. Vajtswv txoj lus no qhia hais tias thaum Tswv Yexus los zaum ob rau hauv ntiaj teb no yuav los rau saum lub roob ntoo roj lossis lub roob txiv ntseej uas nyob rau teb chaws Yixalayees. Lub roob no nyob qhov twg? Lub roob no nyob, Vaj Lug Kub qhia hais tias lub roob no nyob ntawm lub nroog Yeluxalees mus rau sab hnub tuaj 2 mais kev. Mas lub roob no yog lub roob uas thaum Tswv Yexus mus saum ntuj es 500 leej ntsia Tswv Yexus mus saum ntuj es nim no ob tug tim tswv nqis los rau nim no lawv pom es los hais rau lawv tias, cov neeg Kalilais, nej yuav mus, nej yuav ntsia Tswv Yexus mus saum ntuj ua dab tsi? Lwm hnub nej yuav pom nws los tib qho chaw los ntawd ntag, ib yam li nej pom nws mus yog hais saum lub roob no thiab. Lub roob no hais tias lub roob no nyob ze rau ntawm lub zos Npethanis, lub zos Npethanis no yog nyob ze ze rau ntawm lub roob ntoo roj no, nyob kiag ntawm lub zos. Lub zos no yog leej twg lub? Lub zos no yog Mathas, Malis thiab Laxalaus lawv peb tug nus muag lawv lub zos. Muaj ntau zaus lawv los pem roob los thiab lawv los so rau hauv Malis thiab Mathas lawv lub zos lawv lub tsev. Yog li no, qhov ntawm no yog ib qho qhia rau peb paub hais tias Tswv Yexus yuav los rau qhov twg, yuav los rau saum lub roob ntoo roj lossis saum lub roob ntoo ntseej. Es lub roob ntawd thaum Tswv Yexus coj cov tim tswv tag nrho, cov tim tswv thiab peb cov ntseeg uas mus tos Tswv Yexus saum ib nta ntuj ntawd yuav nrog Tswv Yexus los ua ke rau saum lub roob ntawd. Es lub roob ntawd yuav tawg ua ob sab, ib sab yuav txav mus rau sab hnub, sab qaum teb, ib sab yuav txav mus rau sab qab teb. Es nruab nrab yuav ua ib lub kwj ha mus rau sab hnub poob thiab sab hnub tuaj loj heev. Vaj Lug Kub nyob rau ntawm Loos tshooj 11 nqe 26, xib hwb Pov Lauj tau hais tias tus Cawmseej yuav los saum lub nroog Xi-oos los. Peb twb zoo mloog peb yuav thiaj to taub hais tias lub teb chaws Yixalayees muaj ob lub roob uas tseem ceeb heev. Ib lub yog lub roob ntoo roj, ib lub yog lub roob Xi-oos. Lub roob Xi-oos no yog lub roob thaum ub yog cov neeg lawv hu ua Yunpes. Lub nroog no yog lawv lub nroog thiab lawv muaj ntsa yeej thaiv cuaj qhov heev. Tiam sis vaj ntxwv Daviv nws coj nws cov tub rog mus txeeb tau lub nroog no los. Tom qab no lawv ua lub tsev vis ham loj nyob rau saum lub roob no. Vajtswv txoj lus hais ntau qhov hais tias lub roob no Vajtswv hu ua lub roob dawb huv, lossis lawv hu ua Daviv lub roob, lossis lawv hu ib los hais tias Vajtswv tus uas muaj hwj chim lub roob dawb huv. Vajtswv txoj lus hais ntau qhov hais txog lub roob no. Mas lub roob no nyob qhov twg? Hais tias lub roob no nyob ze rau ntawm lub nroog Yeluxalees. Yog nyob ze rau ntawm nroog Yeluxalees no ces yog nyob ntug deb ntawm lub roob ntoo roj 2 mais kev. Yog li ntawd peb yuav pom hais tias lub roob Xi-oos no, tej zaum nej yuav xav yuam kev hais tias yog ua cas ib los hais tias tus Cawmseej yuav los rau saum lub roob Xi-oos? Tsis yog. Nej nyeem zoo zoo nej thiaj to taub hais tias tus Cawmseej yuav los saum roob Xi-oos los, thiab tus Cawmseej yuav los rau saum roob ntoo ntseej. Ob lo lus no txawv, yuav los saum los, ib qho tias los rau saum no na. Nej to taub, lub nroog Xi-oos txhais tau rau peb tib neeg lub siab no ua qhib tos tus Cawmseej los rau hauv. Yog li ntawd Vajtswv thiaj hu ua lub nroog dawb huv, lub nroog Yeluxalees uas dawb huv. Yog koj ua neej nyob, koj qhib koj lub nroog uas dawb huv ntawd tos tus Cawmseej los nyob rau hauv, ces koj yuav pom tus Cawmseej los rau saum roob ntoo ntseej. Qhov no yog qhov uas peb yuav tsum to taub. Qhov thib peb, tau hais tias thaum Tswv Yexus los zaum, Tswv Yexus los zaum thib ob no nws yuav los ua dab tsi? Thaum Tswv Yexus los zaum thib ob no nws yuav los ua dab tsi hauv ntiaj teb no? Muaj ob txoj hauj lwm uas Tswv Yexus yuav los ua hauv ntiaj teb no xws li ib, Tswv Yexus yuav los muab ob tug neeg uas yog evil coj mus pov rau hauv ntuj tawg, thiab muab ib tug uas yog dab Ntxwg Nyoog coj mus kaw rau hauv qhov taub. Qhov no yog qhov thib ib uas Tswv Yexus yuav los ua. Qhov thib ob, Tswv Yexus yuav los coj peb cov uas ntseeg Yexus no kav lub ntiaj teb hauv no 1000 xyoos. Qhov no yog txoj hauj lwm uas Tswv Yexus yuav los hauv ntiaj teb no. Nyob rau ntawm Tshwm Sim tshooj 19 nqe 19 txog 20, Yauhas tus uas yog Tswv Yexus tus thwj tim tau hais tias lub sij hawm thaum Tswv Yexus coj cov ntseeg thiab tag nrho cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej los mus rau ntawm lub roob ntoo roj ntawd, ces lub sij hawm ntawd tus Antichrist thiab tus tshaj Vajtswv txoj moo cuav lossis tus xib hwb cuav nkawd ob leeg nkawd muaj ib co tub rog thiab. Mas thaum Tswv Yexus nqis kiag los rau saum lub roob ntoo roj thiab cov tim tswv los lawm, ces cov Nim no tus Antichrist thiab tus xib hwb cuav ntawd cov tub rog yuav sawv los tawm tsam Tswv Yexus cov tub rog. Ces Yauhas hais tias, tam sim ntawd ces Vajtswv txawm cia li ntes kiag niag Antichrist thiab niag xib hwb cuav uas nws qhia hais tias nws yog tus tshaj Vajtswv txoj moo, tiam sis nws dag ntawd. Ces Vajtswv cia li muab nws ob yawm no ntes kiag ces muab pav pov kiag rau tom nim no ntuj tawg, qhov chaw nplaim hluav taws leej faj cig sib ntswg yom, ces nkawd cia li nim no kub hnyiab tag li lawm. Ces dhau ntawd los Yauhas hais li cas? Nyob rau ntawm tshooj 20 nqe 1 nqe 3, Yauhas tias tom qab ntawd, tom qab uas muab ob tug tub txib evil no pov rau hauv cub hluav taws tas lawm, ces kuv pom ib tug tim tswv nqis saum ntuj ceeb tsheej los nqa ib txoj saw hlau thiab nqa ib tug khij, ib tug kas cem. Ces nws los ces nws txawm muab niag nab txwj nab laws uas nim no peb ib txwm hu ua Ntxwg Nyoog ntawd pav tes pav taw thiab muab tus yuam sij ntawd mus qhib lub qhov tob tob, ces muab tus Ntxwg Nyoog ntawd tso rau hauv thiab muab ib daim lag zeb npog rau muab yuam sij ntsug tau 1000 xyoo mas tsis pub nws tawm los. Tom qab dhau 1000 xyoo ntawd mas yuav tso nws tawm los. Vim li cas Vajtswv thiaj li yuav tshwj tus Ntxwg Nyoog no cia? Peb ua tib zoo mloog. Vim li cas Vajtswv thiaj tsis muab tus Ntxwg Nyoog no pov nrog Antichrist thiab tus xib hwb cuav ntawd tom ntuj tawg? Vajtswv yeej paub peb tib neeg lub siab phem, lub siab uas tsis fwm Vajtswv, tsis xav ua li Vajtswv hais, tsis xav yuav Vajtswv txoj kev cai. Yog li ntawd Vajtswv thiaj hwm tus ntawd tso rov qab los test peb seb peb yuav tuaj Vajtswv tog los sis peb tseem yuav rov qab mus tuaj Ntxwg Nyoog tog. Es Vajtswv los nyob rau hauv ntiaj teb no los tswj fwm peb 1000 xyoo rau hauv lub ntiaj teb no ces Vajtswv muab qws rauj qws hlau tswj fwm peb ces thaum ntawd peb ua tsis tau kev txhaum li ces peb nrog Tswv Yexus nyob 1000 xyoo ces peb dhuav Tswv Yexus heev lawm ces ib yam li niaj hnub nim no peb cov ntseeg no dhuav Tswv Yexus, tsis xav tuaj pe Vajtswv, tsis xav tuaj fwm Vajtswv lawm ces lub sij hawm ntawd Vajtswv mam tso Ntxwg Nyoog los. Ntxwg Nyoog hais tias, ok, neb cov uas tsis nyiam Vajtswv na, you belong to me. Ces nab Ntxwg Nyoog yuav luag ntxhi los rau nej. Ces lub sij hawm ntawd tau hais tias, Vajtswv txoj lus qhia hais tias, tag nrho cov neeg uas Vajtswv tsa sawv los hauv plhawv qhov tuag rov qab los thaum 1000 xyoo kawg nkaus ntawd ces neeg sawv los txij thaum Nkauj Iab thiab Nraug Oo nkawd tuag los txog lub sij hawm uas 1000 xyoo kawg ntawd ces cov neeg uas Vajtswv tsa sawv los coob thiab tsawg los tsis paub. Yog nej suav tau cov xauj zeb nram ntug dej no ces nej yuav suav tau cov neeg ntawd hais li Vajtswv txoj lus hais li. Mas yog li ntawd, lub sij hawm ntawd cov neeg uas Vajtswv tsa sawv los ntawd tseem yuav tuaj Ntxwg Nyoog tog ua thiab. Mas cov neeg ntawd sawv los mas Ntxwg Nyoog hais tias, nej cov tsis nyiam Vajtswv na los tom no, no ces lawv sau nthwv los rau tom Ntxwg Nyoog tog ces lawv tias, zaum no peb coob tshaj cov ntseeg Vajtswv lawm, peb coob tshaj Vajtswv cov me nyuam lawm, peb muab lawv raws tua. No ces Ntxwg Nyoog thiaj li nim no ua rog, ces lawv thiaj li muab cov ntseeg Vajtswv caum tua ib qhov chaw rau ib qhov chaw. Tswv Yexus thiaj hais tias, lawv muab nej caum ib qho rau ib qho tsis tau puv lub ntiaj teb no ces kuv los pab nej lawm. Ces lub sij hawm ntawd Vajtswv txoj lus hais tias, thaum lawv tab tom muab peb cov ntseeg caum tua ib qho rau ib qho ces Vajtswv txawm pov hluav taws saum ntuj ceeb tsheej los kub cov neeg ntawd huv tib si thiab kub lub ntiaj teb no huv tib si. Ces Vajtswv tso cua daj cua, lub sij hawm ntawd ces Vajtswv tso cua daj cua dub nqus plaub ceg kaum ntuj tuaj nqa cov ntseeg uas sawv hauv qhov tuag zaum ib los nrog Tswv Yexus los kav ntiaj teb no 1000 xyoo ntawd. Ces Vajtswv tso cua daj cua dub nqus cov ntawd tawm, Vajtswv mam pov hluav taws kub ntiaj teb no. Mas yog li ntawd, nyob ntawm tshooj, yog nej xav paub li no, nyob ntawm tshooj 20 nqe 4 nqe 5 uas Vajtswv txoj lus hais li ntawd. Es mej nyeem thoob mus ces nej yuav pom hais tias Vajtswv hais li cas. Yog li no peb cov uas paub txog zaj no lawm, hnub no peb yuav ua li cas? Tswv Yexus nug peb hais tias peb yuav ua li cas? Cov thwj tim nug Tswv Yexus, Tswv Yexus teb cov thwj tim li cas? Cov lus Tswv Yexus teb cov thwj tim ces yog teb koj thiab teb kuv peb sawv daws hnub no. Tswv Yexus hais rau ntawm Mathais tshooj 24 nqe 44 hais tias nej yuav tsum zov tos, vim nej tsis paub hais tias lub sij hawm twg Neeg Leej Tub yuav los. Qhov ntawd Tswv Yexus hais rau peb hnub no hais tias nej yuav tsum zov tos, nej tsis paub hais tias Neeg Leej Tub yuav los lub sij hawm twg. Nyob ntawm Tshwm Sim tshooj 16 nqe 15 tau hais tias kuv yuav los li tus tub sab. Txhua txhua tus uas nws ceev nws cev ris tsho dawb kom zoo zoo, nws yuav tsis txaj muag. Nyob ntawm Loos tshooj 9 nqe 23, xib hwb Pov Lauj hais tias Vajtswv xav kom peb pom lub hwj chim uas ci ntsa iab uas Vajtswv npaj pub rau nws cov me nyuam uas nws hlub. Peb nqe no yog peb nqe uas Vajtswv xav kom nws cov me nyuam paub, npaj tos nws rov qab los peb thiaj li yuav pom nws lub hwj chim uas ci ntsa iab uas lub sij hawm thaum Tswv Yexus los rau saum lub roob ntoo roj. Zaj no yog ib zaj uas qhia rau peb kom peb paub ceev faj. Tswv Yexus xav kom peb npaj rawv tos hnub uas nws rov qab los, npaj peb lub siab kom ncaj ncees dawb huv, ib yam li tus hluas nkauj npaj nws cev ris tsho tos tus hluas nraug, peb thiaj yuav pom lub hwj chim uas ci ntsa iab uas nws npaj tseg rau peb cov uas nws hlub, tau nrog nws kav lub ntiaj teb no 1000 xyoo, thiab tom qab ntawd tseem yuav tau nrog nws kav lub ntuj tshiab teb tshiab uas Tswv Yexus npaj tseg rau peb. Lub ntuj tshiab teb tshiab uas Tswv Yexus hais ntawd tsis tau yog lub sij hawm thaum Tswv Yexus nyob hauv ntiaj teb no 1000 xyoo. Yog tom qab 1000 xyoo peb mam li yuav, Tswv Yexus mam li yuav coj peb transfer mus rau lub ntuj tshiab lub teb tshiab uas Tswv Yexus hais ntawd, es kom peb to taub qhov ntawd. Yog li ntawd peb yuav npaj li cas kwv tij? Qhov peb yuav npaj ces yog nyeem Vajtswv txoj lus, thov Vajtswv, ua lub neej dawb huv pub rau Vajtswv, caw Vajtswv tus Ntsuj Plig los kav peb lub siab, es kom peb ua tau peb lub neej pub rau Vajtswv tau koob meej. Ces qhov ntawd yog qhov uas Vajtswv xav kom peb npaj ua lub neej ncaj ncees rau tib neeg thiab rau Vajtswv. Yog li ntawd, hnub no qhov ib, thaum twg Tswv Yexus mam los? Nws tsis teb hais tias thaum twg nws mam los, tiam sis nws teb hais tias nej yuav tsum ceev faj. Qhov ob, nws yuav los rau qhov twg? Nws los zaum ob yog los rau saum lub roob ntoo ntseej. Qhov peb, Yexus yuav los ua dab tsi? Nws yuav los ua ob txoj hauj lwm. Ib, los muab tus Antichrist thiab tus xib hwb cuav qhia txoj lus tsis tseeb ntawd pov rau tom ntuj tawg, thiab muab Ntxwg Nyoog kaw rau hauv qhov taub 1000 xyoo. Qhov ob, nws yuav los coj peb cov ntseeg kav lub ntiaj teb no 1000 xyoo. Vajtswv txoj lus qhia hais tias lub sij hawm Tswv Yexus los ua nom tswv kav lub ntiaj teb no, ces yog nws los nyob rau lub teb chaws Yixalayees uas yog lub plawv ntuj, lus Amelikas hu ua Middle East. Middle East no ces yog lub teb chaws nruab nrab. Tswv Yexus yuav los nyob lub teb chaws nruab nrab ntawd ua nom ua tswv kav lub ntiaj teb no tag nrho. Tej zaum peb yuav xav hais tias, ub, yog Yexus los rau teb chaws Middle East, peb cov neeg nyob teb chaws peb kuj tsis pom. Yog Vajtswv me npaum li peb xav ntawd tsis tas ntseeg Vajtswv los tau. Vajtswv muaj hwj chim loj tshaj plaws. Vajtswv txawm nyob qhov twg los Vajtswv ntsia pom peb huv tib si. Peb txawm nyob qhov twg los nws ntsia peb li peb ntsia ib pab nraum, nws yeej pom peb huv tib si. Peb tsis txhob me siab thiab peb tsis txhob txhawj. Es Vajtswv xav kom peb cov uas yog nws cov me nyuam, peb yuav tsum niaj hnub tos hnub uas nws rov qab los. Peb yuav tsum tuaj pe hawm nws, tuaj thov nws tuaj kawm nws txoj lus, ua lub neej dawb huv pub rau nws. Ces peb paub hais tias peb tus Tswv Yexus nws rov qab los, nws yuav los ua nom tswv kav teb chaws no, ntiaj teb no ib txhiab xyoo, nws yuav coj peb tswj lub ntiaj teb no. Ces Vajtswv yuav muab qws roj qws hlau rau peb nrog Tswv Yexus kav lub ntiaj teb no ib txhiab xyoo. Peb tsis paub hais tias yuav kav li cas, tiam sis Vajtswv hais tias Vajtswv yuav muab qws hlau kav lub ntiaj teb no ib txhiab xyoo. Ces kom peb paub hais tias peb tus Vajtswv nws muaj hwj chim. Vajtswv, lub sij hawm ntawd Vajtswv yuav qhia rau Ntxwg Nyoog hais tias, txawm yog Vajtswv cia ib lub nyuag sij hawm me me rau Ntxwg Nyoog los tsim txom tib neeg los ntxias tib neeg los Vajtswv yuav phlub tau hais tias Vajtswv tsim tau thiab Vajtswv tswj tau thiab Vajtswv ua tau. Es kom peb pom Vajtswv lub hwj chim kiag ntawm peb qhov muag peb thiaj paub hais tias peb tus Vajtswv yog leej twg tiag tiag. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau peb sawv daws kom peb nco ntsoov thov Vajtswv thiab npaj peb tus kheej tos Tswv Yexus rov qab los. Peb ua ke thov Vajtswv. Huab tais ntuj, peb Leej Txiv uas koj tsaug, thov koj foom koob hmoov pub koj txoj lus hnub no kom peb paub hais tias koj yuav rov qab los hauv ntiaj teb no ib zaug. Koj tsis tau qhia hais tias hnub twg koj yuav los, tiam sis koj qhia hais tias thaum peb pom tej xais, tej xwm txheej kub ntxhov nyob lub ntiaj teb no, ces yog ze ze lub sij hawm koj yuav rov qab los. Thaum peb pom muaj kab mob phem nyob lub ntiaj teb no, muaj kev av qeeg, muaj tsov muaj rog, muaj kev sib ntaus sib tua nyob lub ntiaj teb no ces yog tej xais uas qhia hais tias koj yuav los. Niaj hnub nim no peb pom tej no ntawm peb lub qhov muag lawm los peb twb tsis tau ncav qab ceev faj hais tias twb ze ze lub sij hawm koj yuav rov qab los ntiaj teb no. Peb tseem ua peb lub neej ywj fab ywj fwj thiab peb tsis kub siab yuav tuaj ntseeg koj txoj pe hawm koj. Thov koj pab peb, koj tsis tau rov qab los twb yog koj tseem tos nyob tsam koj los es peb npaj tsis txhij, es peb tsis muaj kev ntseeg koj, es peb yuav raug koj txiav txim. Thov koj pab peb kom peb npaj peb lub siab txhua txhua lub sij hawm, es peb thiaj yuav ntsib koj lub sij hawm thaum koj rov qab los. Thov koj pab kom peb qhib peb lub nroog Xi-oos no rau koj tus ntsuj plig los kav, es peb thiaj li yuav nrog koj los tswj lub ntiaj teb no. Txoj kev nyuaj siab yuav nyuaj me ntsis rau peb los thov tuag peb ua lub siab tus ntej mus ntxiv, ib hnub yuav dim mus nyob Vajtswv teb chaws. Thaum peb dim plaws ces peb yuav nyob luag li ntxhi, ua lub siab ntev vim tej nws muaj ntau tos. Thov Vajtswv coj pab peb txhua lub sij hawm thiaj tsis yuam kev.